ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá Hæli. Já, það... Já, það þýðir ekkit annað en að spila rólegt og rómantískt lag. Enda sorglegt að missa hann Jón Gunnlaug Viggósson frá Vestmannaeyjum sem núna næsti viðmælandi. En hann þjálfaði IPVAF kvenna núna þetta tímabil og kom þeim í undanúrslitin. Þær töpuðu reyndar í otta leikinn. Já, frábær árangur samt sem áður. Jón Gunnlaugur, þú ert komin línu að kóta blessaður og sæll, höfðingi. Blessaður. Herðu, ef ég bara byrja að spyrja þig, já, komu stelpuna eða ekki kannski bara óvart, hversu góðar eru eða vissur það alltaf að það væru svona góðar? Jó, ég held að það komið sér og að sjálfum sér og okkur óvart, sko, frábæð framist að hann komast í otta leik og í rauninni vera með þetta í okkar höndum. Þannig að það náttúrulega bara ótrúlega svektur að komast í alla leið en stoltur að hafa þó náð þessum árangri. Svona áður en ég fer að tala já, stemningunni í Vestmannum og IPVAF-lið þá verði ég að spyrja í úrslita innvígi kvenna þar er já, gróta og stjarnan að eigast við. Hvernig svona lítur þú á það innvígi? Stjarnan það náttúrulega algjör að snátt leiki til þess að eiga möguleika á móti gróttu að hafa sínt einu svona það getur unni. En það sýnir eitthvað sem styrkir gróttu að þrátt fyrir að hérna, þeir séu búin að missa tvo algjör leikmenn út núna í senastu leikjum að þá halda þess að velli. Það eru bara með það stóran mannskap að hérna, ég hugsa að þær klára þetta á morgun. Já. En já, þið hins vegar hérna náttúrulega já, töpu geta þeim í otta leik og já, þeir sýndu þeim náttúrulega þeir væri ekkert langbesta liðið. Nei, þeir eru með besta mannskapin, getum morað þannig. Mér fannst þið hafa sýnt það að við erum ekki mjög síður liðið þær, svona heldar skipulag og hérna, taktik og svona. Ég náttúrulega ótrúlega svektur að maður hugsa tilbaka að við erum með boltan og einu að mínúti eftir og einu fleiri og einu marki yfir en samt tekst okkur að klúra þessu. Og maður kannski, maður hugsa svolítið út í það þegar maður horfa á þetta úsildi einvíð mitt að stjörnum og gróttu að við hefum getað verið þarna. En svona er þetta bara. Kalla minn það náttúrulega bara sópuðu haukarnir öll liðin í úslitakeppninni? Já, magnaði veit er að þeir spilu bara frá heimaleiki í úslitakeppninni. Það er svolítið mögdu staðreynd að haukarnir spilu einn á móti FH og kláruðu það 2-0 örugglega og Val 2-0 og svo fengið þau breytt heimaleika á móti Afturlíku, þannig að ég hugsa að gjaldkerri sé ekki tvekkilega sáttur, en hinn eru fyrirlega líka, eru mjög ánægðir með titilin. Já, nægðalega. Og en hérna, ef ég fer aðeins hérna úti í Vestmanni, að það er, já, þú ert búin að vera þarna síðan hvenær eiginlega? Í 2 tímabil núna. Já, og hvernig, ef ég svona byrja að spyrja, hvað fannst þið svona skemmtilegast við að vera í Vestmanni? Sko, uppalega náttúrulega kemur til Vestmanni að ég ætla mér að fara út að þjála erlendis. Það voru sérstaklega til Þýskalands þar sem maður kann nú þýsku og hérna, og ég hugsaði með mér að við getum ekki þjálfað í Vestmannaeyjum, þá getum við ekki þjálfað, það er ekkert að gera út. Nei. Þetta er svona eiginlega eins og að vera í útlöndum, nefnum bara að fólk getum talað íslensku en ekki útlensku. Og það er magna við Vestmannaeyjar er rauninni bara, þetta er bara eins og einn stór fjölskylda. Já. Og það sem komið mest á óvart kannski var stuðningurinn sem að yngri flokkarnir fá hérna í leikjum. Það er alltaf fullhöll hérna saman hvort það sé bjóðum svo kvenna yngra ár eða annars flokk kalla. Já, þannig rauninni er stemningi bara alltaf til staðar hérna í Vestmannaeyjum svona ólíkt kannski hjá öðrum liðum að þannig er eiginlega alltaf í hverjum leik. Já, það er ótrúlega stuðningur sem að krakkarnir fá og það er náttúrulega að skila sér í því bara að undanfarin ár hefur IPVAF verið eitt af sigursælu liðum í yngri flokkum í handbolta. Já, í svona, já, eins og ég kalla lítilli eigu þannig sé að það var alveg stórmerkilegt hvað að koma upplögir handboltamenn þannig. Já, kannski hafa ekki annað að gera. Það er bara lyfta og æfa og borða og sofa. Hérna, þetta er skemmtilegur hópur, hérna. Krakkarnir eru góðu vinir frá unga aldri og eru að æfa saman og eru dugleg að hvetja hvort annað áfram þannig að þetta er að skila sig mjög mörgum úlíka landsleikmönnum. Já. Og ég held að það þarf ekki að breyta í bráð. En hérna,
já, svona, það kannski eitt sem þú átt kannski ekki eftir að sakna það náttúrulega þessi blessu frestu leikir og þetta náttúrulega ekki búið að skemmtileg tímabil upp á að ferðast Nei, en ég reyndar setti aldrei fyrir mér að fara í herjón mér fannst það bara mjög fínt að skella mér niður í kóju og horfa inn að bíómynd og leggja mér svo ykkur tíma mm-hmm. mér fannst það bara mjög fínt en na, ég var nú það ég og Svár voru nú það klárar að við kláruðum alltaf útileikin í úlingaflokki til dæmis í desember mm-hmm. þannig að eftir árum út að slæma við var þá áttu við bara heimaleik eftir þannig að við gátum bara rólega þetta heima sko. En hvernig svona ef þú mætti velja eitthvað eitt sem þú dættir að sakna mest við Vestmanni, hvað það? Eitthvað eitt? Ég held að maður getur ekki gert upp á milli, sko það náttúrulega bara samveldin hérna í kringum handbóltan uh-huh. eins og ég segi, þetta bara einst og fjölskylda og maður áttur að sakna íbjöða fjölskyldunar alveg klálega Já, já þú ert náttúrulega róunum mið er eitthvað orðið í staðfest hvert þú ferð að gera? Já, það svona nokkuð klárt en hérna það verður gefið út væntanlega bara á næstu dögum. Já, það verður það verður staðfest á næstu dögum, hvað verður? Já, nokkuð. Það ekki gefið upp. Já, en framtíð Vestmanni í handboltanum, hún björt svona miðað við hvernig yngri flokka starfið svona að þínu mati? Já, klálega. Bæði yngri flokka karl og kvenna eru í flestum deildum í efstu þrem sætunum. Mm-hmm. Eftir 3-4 sætunum í efri deild og það náttúrulega gríðar að góður árangur það verið haldið vel á spilunum hérna í stjórn handboltans í langan tíma og ég hef engar áhugjur af því að ég held að bæði kalla og kvennaleið munu komið til að vera áfram í topp fjórum mm-hmm. Það fylgir þessu Já Jón Gunnlu Vikkonsson þakkaði kjærlega fyrir að gefa okkur tíma og já það vonandi að þú skiliði bara aftur á Suðurlandi Já, aldrei við það Nákvæmlega, bestu þakkir og gangi vel á hvaða mið sem þú ert að fara á Já, takk fyrir það Bestu þakkir Bye-bye. Já, við heldum okkur áfram í drottningavitunum hér á eftir en fyrst það Gunnar Borgþórsson þjálfari Selfoss í Pepsi til kvenna Þeim var spáð í að þjálfurum og fyrirlegum liðana þrýja sæti deildinni í sumar en fyrsti leikurinn núna já, á næstunni En Pepsi til kvenna hefst núna bara á fimmtudaginn og fyrsti leikir Selfoss verður á fylkisvellinum klukkan 2. IBF hefur leik klukkan 3:30 í bóanum á Akureyri. Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá hæli.